momento. Sí, claro. ¿Y tú, maestro Adán, qué piensas? Repíteme, por favor. ¿Qué opinas de las nuevas propuestas sonideras que en estos años crees que estén cumpliendo con las expectativas de las personas? Bueno, definitivamente esto cambió completamente en todos los sentidos porque, como dice Mario, sí, pues en un baile es prácticamente eso, ¿no? Hablar, y de música pues nada. Y aparte, se hace la bolita, ¿no? Y toda la demás gente pues nada más como viendo, ¿no? Por ahí. Sí, porque hasta les da miedo ponerse a bailar porque molestas a los que están conviviendo. Pero bueno, eso ya no es de parte del sonido, sino de la misma gente que hacía. Que atrae el sonido. Ajá. Y bueno, lo otro que es ya algo muy espectacular, luces, equipo, todo eso. Ay, bueno, ahí ya estás hablando de una gran producción, o sea, ya no es como se empezaba antes, ¿no? O sea, antes eran tus dos bajitos, un medio, una trompeta y vámonos. Sí. Eso era un sonido. Y digo, a mí me tocó ver con mis hermanos que andaban de chalanes de Dinamita, de ahí de Padre Hidalgo. Ellos hacían sus luces con focos spot y los pintaban con acuarelas y eran los estrobos que hacían. O sea, todo era improvisado, todo era hecho a mano propia. O sea, ya se acabó eso, ya no es la inteligencia, la genialidad de decir, pues este güey trae unas luces, pero él las hizo. Sí, claro. Ahorita ya es la mercadotecnia de que, pues ya traigo beams, ya traigo cabezas, ya traigo rayos láser. O sea, es una producción, vamos. Cierto, sí. Se salió de contexto. Dices. Yo digo que sí. Es más, yo creo que ya es como un trabajo. Definitivamente es un trabajo, ¿no? Sí, porque ya tienes que trabajar para mantenerlo. Ya no es la pasión de antes. Sí. Yo recuerdo también antes las famosas jícaras, cómo se perforaban y les metías el foquito y puta, ya te daba un aspecto diferente, ¿no? Que hoy en día lo vemos, pues ya que con las bolitas de cristal y todo lo que hacías lo hacías con amor. Exactamente. O sea, lo hacías con gusto. O sea, pasión. a la hora que funcionaba y que empezabas a ver a la gente que le llamaba la atención, decías tú, los 3-4 días que me aventé ahí valieron la pena. Que luego ni dormías. O los pinches toques que se la estar armándola, ¿no? Sí, toda la noche te la pasabas, dejabas todo así, con todos los ojos así. Sí. Y ahora no, ¿cómo se llama? Ya esto todo, ya en la mercadotecnia de esto ya se ha salido demasiado. Yo siento que ya se salió mucho de control. Equipos, sí hay, muchos de los antiguos hay, muy buenos. Pero igual han tenido que invertirle para no quedar en el olvido. Claro. Sí. Uno de ellos, me comentabas, Flaco, era Sonido Tacuba. No, Cubaney. Cubaney. Entonces dices, si quieres permanecer en el medio, pues tienes que meter. Tienes que invertir. Sí, no inviertes. Y es que estas inversiones ya son demasiado altas. Cosas muy grandes. Si antes nos cuidábamos, que ya ves que llegó un momento en que empezaron a robar, ¿no? A atracar a los sonidos. Ahora te imaginas, con la cantidad de dinero invertido. Que todavía se siguen dando ese tipo que sigue dando, ¿no? Que claro, ya ahora llevas más personal, ya no son 10, 15 como antes, ya son más. Ya 20, 20 y tantos, 30. Aún así los bajan. Sí. Yo puedo decir porque yo llegué a ver, me tocó llevar. Tú, mi Flaco, ¿cómo ves esto? ¿Cómo? ¿Qué opinas de las propuestas de los sonideros en estos años? ¿Crees que cumplen con las expectativas de lo que es ser un sonidero? Claro, porque todo va evolucionando y todo es un tiempo. O sea, no debemos de quedarnos estancados. No, pues no, todo va no estancado, o sea, yo diría que no digo que se estanquen, sino simplemente que ¿cómo se llama? Que no alarden a veces ya de cosas que no son. Digamos, aquí siendo más honestos, un equipo pequeño no te da para pagar una producción. No. Siendo honestos. No, pues depende cómo vayas la producción y también tú cómo te acoples. Digamos, para comprar 4 cabezas, siendo un sonido de 4 bajos, 2 medios. Y si te gusta, y como todo no, sí, pero o sea, todo es dinero. Sí, claro. Pero acuérdate como estás diciendo tú, un hobby. Pero no todos tienen, pero no todos tienen la capacidad para llevar a cabo sus hobbies. O sea, aquí en este momento podemos decir, ok, para ti es un hobby, para él es un negocio, o para mí. Entonces, aquí no podemos plantear que sea nada más hacia un lado.
Es que esa pregunta difiere mucho. Sí, pero sí, Claro. sí. Sí, porque digamos, como hobby, Y cada Sí. punto de vista va a ser muy diferente. como Sí, hobby es un hobby muy caro. Sí. Y como gusto tiene que haber una pasión. Sí, o sea, ya se dividió una en tres, pasión, un hobby y ya, una yo Y le- pasión. aparte yo una ganancia Luis, también. Y aparte un oficio. Y una ganancia, porque Ya cuando inviertes tanto dinero, es También un debe haber oficio una que ganancia. tienes que remunerarte del claro. sonido para pagar, costear Sí. esa producción. Es que aquí también, como dice, no, es que no nada más eres tú. Ya tienes gente detrás de ti a la cual que hay que aportarle. Exacto. Hay que... Sí, es tu trabajador. Sí, eso tú le tienes que dar. ¿Por qué? Porque muchas veces te llevas chavos como él, que entró con nosotros bien chavito. ¿A qué edad dices que entró la hepatitis? A los 13 años. Ah, no, ¿Y cuántos 12. tiene mi Eran flaco? 12. Tenía 12. 12. ¿Y tienes 40 y qué, flaco? 5. 45, fíjate, si te ves más cateado que acá que el amigo de la... Sí te ha pateado más, compadre. Por algo es el hepatitis. ¿Cómo te dice el Alex? ¿El anemias? No, el anemia. El anemia, no. El anemia salió de un baile que fuimos con los Proye, Ajá. que son de unos chavos de una organización, no me acuerdo, son de un club de baile. Y a ese chavo le dicen el anemia. Y ese día estaba el hepatitis, por eso de ahí salió el anemia hacia el hepatitis. Son de una organización exactamente son del Barrio Norte. Bueno, ¿y por qué te dicen hepatitis a ti? Porque a mí me dio apendicitis y yo decía que tenía hepatitis y a toda la gente. Es el hepatitis. El hepatitis se quedó desde que Y de ahí se quedó. desde ahí el siempre. hepatitis. Siempre. Oye, ¿y Gustavo? Y luego, si tú preguntas, ¿y Gustavo? Sí, me Nadie. pasó la primera vez que te vine a ver para lo de una entrega, ¿fue, no, flaco? Ujú. Yo pregunté acá en la esquina, oye, Gustavo. Mm-mm. No, pues no. Gustavo Reyes. No, nadie. Sepa quién será ese cuate. Dice, ¿qué es? Digo, pues tiene sonido, Albatros. No, pues Albatros allá abajo con Don Pollo. No busco a Don Pollo, busco al hepatitis. ¡Ah, el pinche hepatitis! El flaco vive allá al fondo, Es carnal. ahí. Sí, o sea, porque Gustavo, pues no conocen a Gustavo, es el hepatitis aquí en Santa Fe. Ese sí, casi es el apodo. O sea, nuestro apodo es el que nos El ha que dado- nos distingue, el que ¿no? nos distingue a En el nosotros. barrio Sí. siempre. Claro. La siguiente pregunta, mi oso. Bueno, pues aquí les vamos a hacer una pregunta chimenguenchona, dicen por ahí. A ver. Dicen por ahí, y nosotros los sonideros tenemos una fama, pues, de el mujeriego, que de la copita y de todo ese show. Te voy a hacer esta pregunta para los 4 que estén aquí. ¿Cómo enumerarías entre todas estas cosas el amor, el dinero, la salud y el trabajo? Para ustedes, para usted, ¿qué pasó? El famosísimo loco, para usted, ¿cómo lo enumeraría? ¿O cuál sería el 1, 2, 3 y 4? Entre Pues lo que es el amor, el dinero, ¿Qué sería? la salud y el trabajo. Yo creo que es eso, ya la respuesta sería en ese tiempo sería más bien un trabajo, porque no te importaba la salud, o sea, ahorita en este momento es mi salud, Claro. en aquel momento mi salud era otra, estaba perfecto, Era entonces era más el trabajo, trabajo. el amor yo creo que de hasta el último. Puro sexo. No, es hasta el último y es si tenías tiempo. Sí. La Entonces, verdad. para usted sería el trabajo. El trabajo. ¿Enumeraríamos en el 2 el dinero? No, también aviéntalo hasta el último porque ni eso. Sí, Ni no eso. quedaba mucho. No Era amor al arte. No era tampoco por dinero porque no siempre se sacaba. O sea, Y es que eso es otra llega- parte de este movimiento, Sí. de este bonito Sí. movimiento que anteriormente era, bueno, lo conocí por muchas personas que también... era el amor, era más amor a este trabajo. Era el a esto. amor y la pasión a lo que Sí, te no gustaba. esperábamos nosotros, a nosotros si tocábamos bien, con esa edad estábamos más que satisfechos. Exacto. Con salir perfectamente bien del evento y que salga todo bien, no importaba si traíamos dinero o no, la verdad, eso era en sí la base. Y podríamos decirlo que antes se invertía poco y se ganaba mucho. No, al contrario, se invertía mucho y no se ganaba nada. Como hasta hoy. Como hasta hoy. Tú, mi flaco, ¿cómo lo ordenarías? No, pues yo. El sexo primero. El amor, ¿Se ha enamorado el hepatitis? el trabajo. ¿Cuál era el otro? El dinero y la salud. La salud y el dinero. El dinero hasta el último siempre. El dinero hasta el último. Pero yo igual. estoy en contra de mi compadre. Antes sí se invertía menos y se ganaba más. Exacto. Yo. Sí, sí, sí. Yo sí, en sí. la- Puntos yo en mi de vista. época era una inversión, como lo acaban de decir.
Ahorita ya la tecnología avanzó. Ya avanzó, sí. Antes, ahorita las cabezas hay de precios. Sí, claro, ¿no? Antes agarrabas tus 2 pinitos de 10 foquitos, Y vámonos. tus 4 foquitos de tren, ponías 3 luces. ¿Cuánto te costaban en ese? Y también cuánto Como cobraban. dices, generaban el ambiente que la gente disfrutaba. Obvio, y tu pinche motor de limpiador de bocho, güey, para que bailaran. No, había unos. No, yo sí, afortunadamente, yo sí tuve. Desde los 13 años, a mí sí no me pueden contar nada del sistema de iluminación. De iluminación azteca, obvio. De iluminación azteca hasta la actualidad. Porque gracias a Dios, se ha trabajado con todo. Sí, sí, de sí. una o de otra forma. Yo siento que mi compadre está pasando. No, Yo siempre estoy en una Ah, bacana. pues es ingeniero de la G Martel, óyeme. Espérame, compadre, ahorita nos agarramos. No, el Junior, Sí. el Junior, ¿en cuánto te hacía Sí, el escenario? sí, A ya me ver. acuerdo. Sí, no, yo ¿Cuál- sí. cuál- Sí, cuál- en cuánto pero tú, hacía para el que tú escenario? digas que no. Tú ya, después de los 17 ya fue cuando pudiste hacer lo demás. Porque mientras no. Bueno, Sí. Así fue que dijiste de los 13. Desde los 13 pues ya conocía que era. Sí, no, que la tú sí, lucecita se- tú sí ya tenías la idea. Ya pero- tenías la pero- ideología. Sí, pero tú ya después de los 17, 18 es cuando empezaste definitivamente ya por la... O sea, invertirle ya todo. Sí, a invertir todo, y ya también por la necesidad porque ya se te había quedado a ti el negocio. O sea, no, Por eso te digo, o sea, pero no, fue en primera también fue tu necesidad, o sea, de trabajar porque ya lo tenías que hacer tú, no tanto porque lo quisiste hacer, sino fue, como dice, a tu obligación, ya no fue que porque tú lo querías hacer, eso fue ya una presión que te llegó. De que a fuerza Sí, lo tenías que hacer. porque yo en el momento, en lo que cuando yo acabé, terminé, ¡pum!, fue cortado. El sonido, por decir, estábamos en un nivel ya bien, y lógicamente se cayó. Y a él le costó trabajo tener que volver a Levantar. empezar. Entonces ya fue una obligación, ya no fue tanto un eso, sino porque tuvo que volver a levantarlo.